Kua puta te karanga kia kaua ngā kura e aronui ki te pānui me te pāngarau anake, engari kia aronui anō hoki ki te mātauranga ahurea. Ko te hiahia o te Mana Mātauranga ā-Iwi, arā, o te Maru o Ngā Kura o Aotearoa, kia whakatūria he marautanga hou hei whai mā ngā kura. Ko te wawata o te rōpū nei kia arotake ngā kura i te mōhio o ngā tauira ki te mātauranga Māori me te mātauranga anō hoki o ērā atu momo ahurea e noho ana ki tēnei whenua. Hei tā te toihau o te rōpū nei a Tākuta Toby Curtis, ehara i te mea me tohunga rawa te mōhio o ngā tauira ki tēnā ahurea, ki tēnā ahurea, engari he pai ake te iti i te kore.